wieki wieków. Amen. Zbawienie sprawiedliwych pochodzi od Pana, oni ucieczką w czasie utrapienia. Postępujcie według ducha, a nie spełnicie pożądania ciała. Ciało bowiem do czego innego dąży niż duch, a duch do czego innego niż ciało i stąd nie ma między nimi zgody, także nie czynicie tego, co chcecie. Mając życie od ducha, do ducha też się stosujmy. Naucz mnie ustaw swoich. Módlmy się, wszechmogący wieczny Boże, Tobie nie ma grochu ani ciemności. Oświeć nas blaskiem swojego światła, abyśmy poznali Twoje prawo i z radością wykroczyli drogą zwykłą łaskę. Przez Chrystusa Pana naszego. Dzisiaj rocznica odejścia z tego świata ojca Jakuba Opata, brata Floriana Mazeli, profesa lubińskiego, zmarłego w roku 2021 oraz wspomnienie wszystkich zmarłych braci, domowników i dobrodziejów naszego zakonu. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.